ndogbe na mi okpata lo leke mi la te di dase adodo to anamia pe to ma waru enyi itanya kenti mi le da pompo so gbia ne ngblo tanya ya lekia nkari jiba mero la te biwa do ko bena leke ola be dase didi adi dase nyue to aroma be dase a edele nyi dase bara dase a edele nyi dase nyue munyi enyake meji magblon ma dase dudo kpata nyue yoni ba mleji magblon be leke mi la te di dase aro dase ala do jijo gane ne ma nya be ma wale jipo be la vunya satana lo la gblendele satana nchiu ne be dase a leke nuko do la zenle mi awa we mja blon na mi egbea enu susu amaton alo nuko do la zenle dase ami ola nyi dase ke la nyi dase nyua onya maton mda ne ona mi fifi ne mne ova mdo mda ka trova yi wa me de ka de wa gome na mi enu tutu gban to ake mi la kpo le dase didi nyue to ami anyi be dase ya so na gbe keke ndi pe mto na le mo aleke no gbe yi ji pa ami agblon ne nyue de to gome jeje de ka va so inu wa enu vegwa ke mi la te kpo le de ke be dase ami enyi da dase de ke ami ade na gome chito ede na de gome nyue enu tongwa ke mi la kpo de ke be dase ami enyi be ami ala no gbon dase didi ya akoko de pe ke bebe kpo be la te gbon dase ya be nya lo la te me kudo ami de pa ela no ma dase ya nyi ze de ka pe kpo be la de dase ya pa evo enu ame ne gwa ke mi la te kpo le dase didi ya me enyi be na dase didi ya be akoko ke mi ami ato vitio me egbon na leke be to vitio me lo ede na gome nyue enu amaton gwe le nyi be na ka ke mi cha ma u ba si ba ze la me ba gbe me alo ka ke mi gbo ko ba le duji na me egbon na cha nyue le dase ami be na na mo la te se gome ke on po se dase didi be nyati yo amaton yo ke mi so daria alo no me ko do la te kpo le dase didi nyue to ami yo on po se gome de ko mto asiwadi no yo la to te o la kpo video akaka so be na do nu ale be ma de gome no nyue ne o cha atrozu dase didi nyue ya obe wala do me to de ka ke enya tutu gban susu tutu gban ke mi so dare be la te zenle dase didi nyue to ami ele nyi be na dase a ba so gbe pepepe ke dase didi a nke leke be la te so gbe pepepe ro dase didi anyi na nde ke no na si be agbe tore ba gbe ni alo nke mi ona le français gbe me be histoire no na si be ni ami ala tem no tutu gban ela no agbe ami nde pepe la no yi na nyue mja do eni ya chaka re po nde pepe la no yi na nyue pa ka ke me nu le yi na ami a nyue ya pa nde ba jona ke nu ke ba jona wa nyi na vegwa enu wa ba jona enu a ke ba jona ba na na bu bunya ba va na mi ba gbe mi pa bunya ba va na ke ba nyi tongwa pa ne ba va pa ami aba gbe me ba chito na ba chaka na kaka pa ba kpo na ma o ke nyi negwa ma o be popo ya ke nyi negwa ba na na be nde sia de ba do na role ami aba gbe me ke ma bio to mi agbo be nya be dase dudu o la no de enu ama ton yo pata de go ke enu ama ton yo ke mi le gblan kudo susu ama ton ko pata mi so le popude enya ya dase didi nyue be nya ya ntia nyi be dase dio pata mi po la te kpo olo dase didi ole o ma te kpo ole mo ego me nyi be na ma wo nde na me gbe ke mfua ma wo nde na npo ekpo njibe ma gble ke de ne be dase o ma te kpo eni ole mo ke dase ko mo la te kpo nu ya le nyi be ko me mi to na no de me ma o va de ne ro ko de go fiona mia ne be dase o me po mi la te kpo eni ya ole va dase o pata do ma o be nko de ji wakata ne o ma o be di dudu kudo mi abe deje no nche mi de na dase yo ro ki wakata o mle ni bara de popo va mle ji ma do npi na mi po be ne mi ja o ji mi ame dase wa mi atro mi abe susu mi ni ya susu ama ton ko we nja so dare fifia mi akpo da be wakata o le mi abe dase ke mi da di amia ke ne mi kpo le mi apompo so wakata nchi va ne mi kpo o wa ke o mi gbe popa ne mi a so pompo so nti ke ele vevere nto be na mi adi mi abe dase ne be la sogbe si be leke ngbla ke ne dase a sogbe
ela kpede ame gbogbo de ntsi so be ne dasi am so gbe gome mi nya dasi abe fike ela te kpede mi ano vide keme alo keme mwada o mi ano vi buntiu ke dasia mi nya cha eke eba fike ma o la jibe aso pompone amede le kapopo de mi ke ne mi di mi abe dasi abe so gbe a ebe do wo ela ga so gbon leji ela wo do la me sugbon cha ba gbe me so bi na ne mi di mu so gbe wa ke mi apo egbo be mi adi dasi ani ba no so gbe ke evegun susu vegun ke ma ga so ngbagbon ye mi jade go me bi fi eyin be mi aponu poso dasi abe tepe o mi a de go me chito kaka ba vo keke nuke nti bele bebe de mi ade dasi go me chito kaka ba vo keke e go me le yin be ame gbogbo to le ihe ame o mo le zon le gbogbo mo nchi la me po yo le fe dari wa dasi didi edo le yin na nchi la me be nya ken ho blibo ti bele ke ya me ro gbon abe o dogo ma wa lo yo po ma o alo yo ku yo ga tro fon le ton oyin na nyare ke ye ame sugbon jina be agbon be aje dada be yin ke eko oyin gbogbo me be nya o le ke wa mi lo la jagbagba yan to mi atro yin mi adoko me a to mi be susu me be na le ke mi ate di dasi ale ke mi ate gbulero mi suka we mi la dede go nya chika we mi la gbon le ke mi ado mi abade do ne ame ke mi nya ma wa la me ke mo na gbogbo me be nu le ku alo mi nya no so gbogbo me ba zo ni anti wa ne be echa me la te segon ke le vevere nto be na mi adi dasi mi aso mi abe susu kata mi aso mi abe nse kata aso di dasi ade go me chito be ne be la te wo idoke dasi di do la wo le anyigbanji le fia ke susu ame tongo ke mi so polo dasi di be tanya doa ele yin be dasi di dia mi do la no we heji edi ndola nyi zere ka pe ko mi la di dasi akpo mi abe na nyi be ami di mi abe dasi vo ke ne mi le di dasi di anu ke ba be la te wo ila na be ma o ba me nu be vi ala ka sugbon le ji le mi aba gbe mi ma o be do o wa chan ila gba keke ta so le ke be la te ni eti ne nyi be na zere ka pe ko mi di dasi ya ke dasi di dia chan ngble va ibe na apa onu gane be yin na nya ho se to e go mi ibo gblen le mi a nyagbon di ba gbari ami be na mi duaji to alevia pe hu me to mi ape dasi di bio me ke dasi di dia ba onu be yin na mi do la lo be na ya zan iba ba onu azere ka pe po ajo ba na ni abobo aso asi do ta mi ni satana ya kudo ebe gbogbo vo ko fon gba se ga me le wo do ni wa no iwa be do aji ne ya ibe abo onu ya so dare ni aso asi so do ta mi anyim kare jibo la lo ni no ke won mi ano zan mi aba ho onu akenyi dasi ya di mi ano zenga si aga mi ka popo de ke me ke be la te ve me be mi asen alo amede le gbon nyare la fide ye mi po be mi la te so dasi di aso du enchi ne ni wala nya me ma wo ne nya opa mi agble alo mi ano vide le to ne me alo mi le kase ne ke asenu anjila yi le ke ma wo na do ro pa mi acha mi a do me zere ka agbon ho dasi di mi abe dasi o ke mi ano gbon dasi di ya eti mi ano eji mi ano gble ela na be na ma obe do na lava sun blibo le mi nyon to cha mi aba gbe mi ke enu ama negwa ke eji ma so asiso do aga le vevere nto anyi be viti ko me mi to ami agbon wa ke chito kaka ba vo vivitia we le nyinu ka vivitia ele nyi be ga popo ko me satana le do mamre mi le chaka mi le fo mi dangbe le gble mi le wonu kudo mi enyi ga popo ko me mi le doa ka popo ko mi le seveve gbogbo mi beve sese alo nchila mi beve sese mi le pota do ho mi le pon dodo ni o eva nana ba mi ro va ina bo ko no gbo ku yo to be na no dado na ya lo no kan na yo apo be ni ke le ve mi ma ga popo yo mi nu ko mi wo keke enu ya viviti ko me mito enu yo nu ko kata mi te va wo to nya pe bebe sesio alo ha yo me ke wa we le ni viviti o me ke mito mi do la ko po so enti anyu dia eje janu ke va ne mi mpo na nu po so nya be viviti o ncho mi gbon na be na enyi enu lo alu na mi ke enu ko kata mi yo na be enu lo alu akudo nu pin o ke kin onyi nde ke ye satana sona so china tere de mi anti edi nyona nu ke ji ma satana tona tere tro china tere mi aji ke ne mi ta chi be na enu la yo le mi aba gbe mo ye
yibo kono gbo alo mfifi alo muame enye ntom kenu nyem le gble na mom le gble na mom le gble na mom wa ke Satan a egbojo na keke ngba kpo na nsene pipe le miatio ego me ni be mi la be mi nyimo be vi ova ni mi tachi be le ke be nu le mi aba gbe mia e nu la yo le mi aba gbe mi enu nyo nu ko mi wa mi tite pa alo mi ve gble ne fada mi aka ho enia ameko ina catholique souvent la i fada gbo pa la ve gbe ni fada po evo nke chanji maka don ko ni be nu ofi ame de be nu yo ya mi anto gbo ve gbon enu ko fi ane be yo leke mfinu we am so nu le kia e nana be he gade de vana agbeme na me so be nu ve gble ni fada nyam npo be na nu ve gble na mi anto a ngba yanto cha me na o la i fada gbo kingbe ma o la so te o ke mi atroppo aleke milano wo mi abe no mi wa lo leke mi lanu kumpu yo glo en vo go me bubu be ni o wa mi akpo leke mi la te no we ne be la ni be la ve mi anu be mi akpo keke le anya te pia e go me le ni be na vivichi be ni o ke mi lu ana le mi aba gbo ma wa we ni na nu wa we ni nu de ka sesen ke Satan te tro so china tere mi ajira ke mi ajagbagba mi adugbera na ma o le ne be nu ata lebena ne mi tonu vomia alo ne mi wo no me tovrodia na te donu se mi apompo so ntila amodo mi agble na mu mi ngba pobele ke o la po mi alo leke o la bususu nti nu o pata ke vana susu na mi Satan agbo be so na mi ke enyare le vevere mi ja so po mi abi me le fifitia enyare le nyinu ko ne mi mi na church gare mu alo mi la i pastor ebe church mi mi le do alo nde lo wo mi pastor ala do gbira na mi kaka mi la ba so po eji dudu le do lele aji pa mi la i pastor abe church mi la be dira se mi la gbo mi do ape ni ma o we wo nu ku na mi eduji na mi ke pastor abe ma o be do ke be lo wa kwade le mi ma o le pastor aba gbe mi ma o le ho wo do to e ba sidi na tepe ke mi do ape ni pastor abe ma o alo mi da pe ne ma o kilo odo le pastor abe church mi e de fion po me na mi anto ya mi hosi mi abe hosi am chito alo mi ho eme chito mi abe na pastor ya be church mi ama o ye le wodo alo ma o ye wodo to pastor di chuchu ma tem ni ne cho ego mi ni be na ke mi le do alo ki ma lo mi anto cha mi ke le do gbera ele ani be mi anto cha mi ke le do gbera va ma o mte se mi be gbedodora e be do nchina mi ke pastor ya ji e be va to te va wodo le mi aba gbe mi ke wa mi onto a mi mdo relation mi ho mi mdo chacha mi mle zo ni ku do ma o pa ma gbo ni mi mle zo ni ku do ma o ke ma do mon popo aji la bio me to de sia de be na mi a wo chacha mi a yi glo mi a do gbera mi a di ma o le mi onto mi aba gbe mi e go mi be ne ma o le mi onto mi aba gbe mi a ne mi le zo la emoji ne mi abe do me ne mi ya si me ne mi afide pepe mi la dogo ho mi la no anyi ku do gbo ko la no wodo ku do mi la afide pepe ke mi la e wan ele vevere so nyo be na enenu le wo mi la to amerechi ye ne ba mi e la de ga mi alo ye la dogbe na mi gbe na mi mi la po de dio ke inu ke chen va ne mo e va ne me be sibele ke mi le gbonda se didi yo be na mi adi ne ba so gberua enu ko le hihia mi alo hihia be ese ko so dana de alo nto cha church o mi america mate demona mi be na nye de kama na nyine madi da se be na ka popo de kaneno ke enu ya chi em do e kanyi ala nyi do be na ne ojo da se didi gande e ke ye ho e ga mele agbo me gbogbo re nye ngbe da se lulu o nto cholo be no do da se didi gari ke ye o la so ka popo ameve ka popo de ka popo ameton alo la son ke bibu anto chan so we chan nyam le to tipo bia vana ba di da se ale e monyaji ni aso do kokoma o ni aso do kafukafu mi adela ke yin na te pebe ma o ke yin ankwari to ke gbo e ho de se ade so na vana na mi ke mi le to tipo no di odo da se di ava di da se de e monyaji no la te so ga mi okata aso pompo le da se atile ke ojiro ke susun ame enegwa eye ngbon va ya be mi anto mi aji ma o le mi aba gbo mi aji ma o le mi abe ji o ya di ma o be ba no anyi kudo mi ka popo de si ade mi
le sanku keli ngba nyi bena ne ajoso mi alo nde le jajoli mi aja mi apuju to mi ave ji pastor gbomo alo mi aji pastor kengbe ni mi akpo dododo ya elate na ben mi la do kakandi eja mi la no di dasia ho mi la no pomposo ma obenu ona alo dasia di dia mi la no we eji sibele ke ngblendo ne mu le menene wa o mate di dasia ho sere kaze vezeton alo la poto la no dili agbome kaka so yi agbobenu wu nenyi bena wonto edugo ma walo wonto egbedo dara ozi alo wonto azoni zozon kudo ma o me yenu nu ojolia ke funya na mebe di bena neke ba me abano pomposo no anti sugbon ba nenyi bena amede dogbera ne ala amede ye perenti ebe kpo dododoa nte ba na meneno ke ma bio so mi agbo be ne mi abeda se di dola sogbe nya we ne ma obi do na bate sogbe chane mi abagbe o mi ye le hi amia nya ti ma o le mi anto mi abagbe o mi nya dogbeda ne mi anto mi adogo ma wa ke susu amaton wa ke nso daria ile nyi be mi ne mi le lida se cha mi ano pomposo ke libe kapopo ko me to ke limi kapopo ko me ma obe ke li se ne mi abagbe me ye be dujina mia le mi abe veve so be nuwa mi apomposo wadi leke gbo ko ko vale pompo na mi leke gbo ko vale wodo le mi abagbe mo leke Yesu Kristo va ho tro mi ape no leke mi onto mi metiari leke mi vale wo ndu leke mi abe nu no va le ko ma obe nkoncho mi apomposo emi o patanti ne ba wodo la mi le bagbe mi ne ba nya be na ma ule nya tepe ma ule wodo la mo bagbe mi alo ne ba nya be na gbogbon me dele ye alo agbere gbali agbesi abegodo nya tepe ke wa egbe to acha vale do enu ne ya ke ni socha nya gbadogo le wona abume ke maglo no po be na asaboni le shenya di no npo saboni wala saboni ne alo video nya azinde ale asivi ko wale ke azindeji ne ama video nya kudo epometo kudo amedisi kudo onlo wo chakeke ke wanya magbo no be na mlo nto ngbale plasiko no ni socha nya gadogo ke le fifia enu wa mi aji harike mi lagbadi ne mi ho mi ladi asowu egbeto acha nu wenye mau si metro na gbere o wenye mau si metro na o klosia klo aje ade la buemebe wenye mau si metro na o klosia klo ade la buemebe wenye mau si metro na klosia klo ade la buemebe wenye mau si metro na klosia klo ade la buemebe wenye mau si metro na amen.